bagi Tuhan. Jari saq wah mauq pituq jelo pituq dalem saq ninggal dunie. Jari ndeqne bosan-bosan saq malik nunas kepada sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, ya Tuhanku. Ya Allah, ya Tuhan kami, obat saq nunas rong niki kepada sida Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq wah saq mauq pituq jelo pituq kelem saq ninggal dunie semua. Izinkan anakku bagiku hingga aku lihat jasadku yang terbaring di dalam kuburnya. Jadi ongkat roh seno saq nunas kepada sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, ya Tuhan kaji, lantaran wah pituq jelo pituq kelem, kaji pisah kanca awak kaji, ya Allah. Anteq de izinan, gamaq kaji, anteq kaji bau ite, ziarahin awak kaji saq araq leq dalem kubur, ya Allah. Lalu izinkan Allah Ta'ala baginya. Nah, jari dengan sifat Rahman Rahim, kasih sayang sida Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq selapuq makhlukne semua. Kemudian pergilah ia melihat jasadnya dari tempat yang jauh. Atas izin dan kehendak dari sida Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhirnya roh niki saq berangkat lalu ziarahin awak saq araq leq dalem kubur, sehingga sampai bau gitaqne awakne saq leman jauh. Dengan dilihatnya sekalian ulat-ulat yang banyak itu telah habis, telah jatuh berguguran. Jari saq waqanne saq mauq pituq jelo pituq kelem. Jari langsung saksian gitaqne isiq roh niki mengenai keadaan jasad saq araq leq dalem kubur. Wah mulai begerakakan urut rik ulet sino siwah beringatan empaq awakne semua. Hingga tinggallah tulang belulangnya dengan tiada berdaging. Nah, jari menurut penjelasan kitab niki, saq waqan mauq pituq jelo pituq kelem saq ninggal dunie. Karing tengkorakne doang, karing tulangne doang siq tersise leq dalem kubur, karena empaqne lendong ngebek nakaken siq ulet, nah jari karing tulangne doang siq bau tinggal leq dalem kubur niki. Dengan sekarang ini di manakah tempatnya sekalian anak-anak kamu? Duh, gamaq awak niki keadaan leq dalem kubur. Jari karing tulang belulangne doang, karing tengkorakne doang siq tersise kaken siq ulet. Kire-kire taoq daki embe taoqne selapuq anak jari bije jarine saq masih irup leq bau dunie niki. Dan di mana pula sekalian keluarganya engkau? Jari ngenai keadaan dari saat sini tukang awak. Jari embe taoqne selapuq jemaah, selapuq kari kerabat keluargane saq masih irup leq bau dunie. Dan di mana pula sekalian jiran-jiran engkau? Nah, lebih-lebih malik embe taoqne selapuq tetangge-tetanggene siq bareng betetangge leq bau dunie, baik siq rapet lebih-lebih siq jauh. Dan tinggal dunia semua. Adakah daripada sekalian mereka itu yang masih ingat kepadamu? Nah, jari ku beketuan sida dengan Allah saat ini basan rohna saq muni, jari araq kira-kira siq inget keluarga, anak jari, bija jari, tetangga dari sida saq juluan tinggal dunia sini. Karena telah 7 hari 7 malam lamanya kita telah berpisah dengannya. Sengaqna wah pituq jelo pituq kelem, tebepisah leq bau dunia. Riwayat daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kocap ini kejelasan siq Abu Hurairah, moga-moga diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripadanya. Apabila mati seorang hamba Allah yang mukmin, Jadi apabila saq ninggal dunia sino adalah panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq beriman, bertakwa, tetep gawe kebagusan-kebagusan amal saleh leq bau dunia, siq mengharap ridha leman Deside Allah Ta'ala sino. Maka datanglah rohnya itu berziarah ke rumahnya di muka bumi ini selama sebulan. Jadi apabila saq ninggal dunia niki adalah panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq beriman, bertakwa Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari uleq ie tipaq bale langgaqne saq araq leq bau dunia ni saq ziarah selama sebulan. Apabila sempurna baginya sebulan. Kocap cerite malik apabila ne mauq genep sebulan siq uleq pano leq bale langgaqne saq araq leq bau dunia ni. Kemudian kembali lagi berziarah kepada kubur jasanya selama sebulan pula. Jadi apabila ne wah mauq genep sebulan leq bale langgaq saq araq leq bau dunia niki, jari tulak ie malik ziarahin jasad saq araq leq dalem kubur selama sebulan. Sebulan di rumahnya dan sebulan di kubur jasanya, ke sana kemari tiap bulan hingga sempurna baginya setahun. Nah, jari apabila ne tetep siq uleq pano ziarahin jasad ne saq araq leq dalem kubur sebulan. Terus leq bale langgaqne sebulan, keto kete, keto kete, apabila lain siq keto kete sebulan, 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 terus mauq ie pas setahun saq ninggal dunia. Lalu barulah diangkat rohnya itu ke tempat perhimpunan sekalian hingga hari kiamat. Nah, jari apabila ne wah mauq genep setahun saq ninggal dunia keluarga te sino, baruq ne angkat rohne niki leq perkumpulan segala roh-roh makhluk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai ne dateng saq aran jelo kiamat. Apabila roh sekalian orang-orang yang mukmin lalu diizinkan turun berziarah ke rumahnya di muka bumi ini. Nah, jari khususne tipaq panjak Deside Allah Ta'ala. Saq beriman, bertakwa uleq tipaq Deside Allah Ta'ala, jari teizinang ie turun tipaq atas dunia niki leq waktu-waktu saq wah tetentuang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahwasanya bagi orang yang mukmin di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baruq keizinan turun leq malem-malem saq uwah ketentuan siq Deside Allah Ta'ala, saq pertame baruqne bau turun tipaq atas dunie niki roh keluargente saq ninggal dunie sino leq bulan Ramadan atau leq malem Lailatul Qadar. Dan diizinkan turun berziarah pada hari raya Asyura. Saq kedue malik taoqne teizinang turun tipaq atas dunie niki adalah leq malem hari raya Asyura, tepatne tanggal 10 Muharram, lantaran leq tanggal 10 Muharram niki, ie taoqne selametang para anbiya-anbiya, para rasul, para utusan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian pula pada hari Jumat yang awal daripada bulan Rajab. Lebih-lebih malik taoq keizinan ie turun ziarah tipaq atas dunie niki roh keluargente saq ninggal dunie sino adalah leq malem Jumat saq pertame leq bulan Rajab atau leq bulan Mi'raj. Dan diizinkan pula turun pada malam Lailatul Nisfu Sya'ban. Setemuan due endah taoqne teizinang turun tipaq atas dunie niki adalah leq malem Nisfu Sya'ban atau leq bulan Roah, tepatne tanggal 15 atau tanggal 16 leq bulan Roah. Demikianlah jemaah sekalian yang dapat kami sampaikan. Adapun kurang lebihnya kami mohon maaf. Wallahul muwaffiqul hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perjalanan jauh.